รองเปลียระทูรปักเป็นกิดามเกวังอัตวาร์กัจจิสลอกปอนอิงเดงทรอกซี่การ์บีอังลองวิเมนจัสติสฟอรัมมาฮังเกเทการนีกัตลอนดิไลสปอร์ตส์แอสโซเชชันนิงกันพกเก็บกิจอกเซอร์ตาลินเกตลอนเมนเป็นดิไลอินเตอร์คลับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพเกปาดุปอนอากาศฮุนไดเบียร์ลาดิพอลองเป็นนังลิจุมาพันออฟเฟอร์มาติดเบียร์ตาเกเมนังเกวันปิดุนังลีออฟเฟอร์กิลองปอนจีละเกเอ็กซ์ตร้าเวนิวนิวสเป็นเกดังล็อกเกองตุงอาการีอันปาร์ตาอากาศฮุนไดนิงกันิงคอยเกจอกนิงการองเป็นสครัชแอนด์วินออฟเฟอร์สตามิกปัตุปาดุปอนจีบางโซออฟเฟอร์ลองนังลีเกลองปอนจีนิวสเอ็กซ์ตร้าI-20เวนิวละเป็นอากาเปรกอาการีละสิกลาดักลามเทกลองจีอาพันฮุมรีอีกนอนอากาศฮุนไดเบียร์ลาดิพอลองละเป็นกัจจินิปามีจีอาพันละสกรีนอลองกับปักลังปอนโมบายนัมเบอร์8453944887 along humri ignon Karbi Anglong life adaba birtang ton pen arjupanik tha rong rup ke paching thorji polotang te kicheng sike kedam gewang tawar mesenangji lason se kedam tang pai pai chikloni phaing kora phorni rong plia rong arlo towar ka hinu par pigenjok rong ara do an chelang pet pen towar ka chislam ji aphan pura tangka chirungsi rong atowar ka hingno along kedam kewang aphan longle ke thok pon lakha kre pho mahamaya constituency ke parlo dongmukak ward number ke thom ke parlo rong plia rong ara ratum jo pedap kedam kewang ji atowar akele ka hino parpi ke jok kedam tang pai pai ni phaing kora phorni bekulara rong ara atum thurpak pen du party munga rong la pen bekulara rong along la rong ni atowar ke hino long longle thok pon lo la pen bekulada rong asar pen kaning je pon ki nilitum arong along ke paklar pon ji aphan ki nili la pen nirat atum pen ki wang jilanga ni sitami la son si klem pon po la pen isi nilitum rong plia rong ara atum aphan pinier ni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangma tanang kilang pon pe jok pining pen ningkan pharo susilo nilitum rong choboche la pen inglong atok ano gari motor ki dam un e buta kali bonta pinier ni anta towar ki ikpu thek don longle pin lak posi bekulat arong asar la pen rada tum pen than pachini pon tung kaduk avistami thek long lab bojar pen ke helo ke ko anlo 1 kilometer velo sitami kaduk kave ar lenge the batai sitami nili tum pahai nain to sami pahai dunlo bon sitami nili tum phanon an sitami nang langle nang pangno bangwe pin lai inut ar lenge the sitami inut bak phan sitami nili tum alang li tum han kicho khasi bhut pustami nili tum chujok on la bhut pustami nili tum ke bang son sakuri bakuri ta hang de pin lang ali phat nili tum ke osomar school ke dam phiblam suar lo tum kiso ason ke ali ke heno ke dam siksak pik an la bang ke la se arlenge the kaduk ka ve cm punoi em punoi kaduk ka ve arat atum an aleng thisun tami nili tum phat nang pia sonte nili tum nili ning samik pigi lason si labang so towar ka hingno pena jok school ke chali aso maratum ke dam ke wang ka siksak lapen kisokyun e ahut towar ke dam ji aphan kisungnang aningkan ta lason si parbomlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council em lunsing teron chichak pon lo bonta piniar ni anta alam chaga teng pen thangna da saita nang chipaklang klipin nang lapen alang li hem pen ka helo o laputa kali bonta kopi ko sona poloni nilitum du party mungarong bekulara rong kachirui rong piarong lapen mentaro arong nitum rong pliarat atuma phanto war nang pipon pe mate nang chelang pon pe puta rada tum pen than pachini pon lasi pini abangke nilitum bekularong rat atum chingbai chingsai si tangka maha mena adontin paroi si hini busu chirung si nilitum mena si chithur problo kam ke cheklem la chehlat une onglo lang side langbung lang plate side tuar anta usomar loge charli usomar ta tuare bank pen ke chirui nang du ulo bapu chingkoi kang po an ke school nun e amase ahem chirui nang kok lason du kok lo lase kesik sak the ulo
non anta nilitum labang suatuar bangke kethi geding tum phanta mupen nilitum rong asar sitame pinpur lo kethi geding em sar tum phan sita pinpur alo ta pi olo pusipulo labang suarong bekula rong an pen ke ningkan pharo suse arong man lo labang ke arong ke cheng pen pulo pule pudam pulu tangte sitame non anta labang suatuar lapu black to pink mate la tuar ki ik thek dun long lepin lang niltum Dipu pen Govin Tiso, Karbi Anglong Live. Hawar alo soarlo atum aphan kachinek kacholang rem lapen sonsuri soarlo atum akisung pen kachepajok thekji aphan pu mathasi kedamtang surihini ra kritroksi aningkan pai chikloni pai inkora trokarni Karbi Anglong Women Justice Forum ate KAWJF pu soarlo aphan kerai asong amahang patheksi Karbi arada kisung anparta soarlo apharman kaikita aprang arjapsi longri alo nangchesong bom wang bom lo Labangso song surihini ro inkorapli pai chikloni pai inkora trokarni an ningkan troksi nang choksi dibhu lurulangso rangsina sarpo auditorium holalong aliralon acham pisi ingdeng troksi Karbi Anglong Women Justice Forum amahang ke thegani katalon pona birta nangli Karbi Anglong Women Justice Forum chunbangpi Priscilla terangpi kechari pona mailong mai phi violet bepi pensi alhi ke pachinia por enponlo Mayalong aluhia man peng pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong lapen di Mahasau MP Amar Singh Tiso Karbi Anglong Autonomous Council MEC Johnny Timong anparta KNCMIP Protimaing Hipi Maikon Rongparpi KSMI Phumir Jengkro Abarim KSA Robindra Rongpi lapen Samson Teron Kijapon KSA Kongchenbang Biswajit Teron Bidya Singh Ingleng Sonya Singh Rongpi Jitu Phukon anparta Karbi Anglong alo Prekjam Ahawar pen Karbi Anglong Women Justice Forum asongja pi pen ke chenglok ongdong aphai klembang phetum chitong dunsi mesen pen ingdeng troksi Karbi Anglong Women Justice Forum mahang ke thek ani talon pon amethang right amethang solajung acharya japong kelong dia phanal ka chisong lahai butha galang tum pini laso nek troksi long chingwai jingsai tolo laso laso prungsang chingwai amai mate amang ke thek amai long ni da pang dak mong lo Karbi Anglong Women Justice Forum tomolong le ave amethang kripia sai hem lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen ame chiri siba itu long apek ki kon po lasi ki ponje phaksi ki lilap chakkan lasi ni lipang dak mong lo Karbi Anglong Women Justice Forum han hokket ake chok che to maning sai nang ki social media nal tum non malam chini pik social media long bangke non malam ke WhatsApp Instagram Twitter long tame nang tum han na tum chin di lahai nang liar je tame pelar pha niliar je tame lar pha nilam de me kapre lar pha lasi AI puto AI pulo artificial intelligence laso artificial laso jitu niki intelligence laso bangen nangli nililam son thot mate niligani je ason thot mate nililam niliar je son thot ta son la hai bang claim kita nagi hokpet ke chok je to masing signing lasi AI ki si entertainment laso isi alaso channel son si ke hok bangke laso son si ke hok sitala alang tum bangke non Karbi Anglong la sonang le lo nang lilam tame non new channel tum tame laso AI through ben ke kapre la sonna ke no asang deng si so peklang ro ti lasi laso bange claim le den yi pusi lo sorlo tum bangke asong kapre do ta hai minista for hot kaya isu anabang ke sepen sorlo kisung anabang ke tumi si pet sikai tami arjap nangji itu masih yang tong cibi nangji cisong nangji lasini tum puji lapen sorlo kisung long bangke party pini BJP ta hai kong pena Congress ta hai pena abdi ke SC ta hai man pena abdi ke CAP chausi ta hai ajara party le bangson sorlo phamang ke RD pinangji lapen pini nitu memorandum stame CM sar ke hai phansa nitum pi laso memorandum long ke jonga lo an bang ke monang ni tum phan pipon po number 1 bang ni tum hem prek
พุทธักในตุมปรับจินเป็นในตุมสวรโลหินเป็นสตาเมอลังในตุมฮันดิมันโลเจเฮมเปรกบังเกในตุมลองแบกนังจีละเป็นเฮมเปรกบังเกอนุตินอส่งเลห่างนอนเจส่งนฮาลังบังเกในตุมบังเกอาจจะบุกทิกปุ่มในตุมการเบียงลองมีเมนจัสเซสโปรแกรมห้อยเป็นบังเกla pena banke adon tu 33% women reservation puthak tame ni tum la so puthak tame memorandum long tok dun lo la pen hormu ador ki so pik puthak tame ni tum la banke pa kom nangi pusi ni tum demand no people lo pulote hammer lo pen chenglok hong pen chenglok ni tum so ro tum si hormu hotar ador ke so ador ki so pana jok ni tum hem kasuli ki sung ke dopik Dipu pen Govin Tiso Karbi Anglong live Lakhaing Koraisi, Borjan constituency ke parlo Dillai Sports Association pen patir pipon si DSA Ningkan Phokep ke chok sertalin ke talonament pen Dillai Inter Club Football Championship ke bipon Dillai Sports Association ke damtang Pharukre Sirkebra Troxi kebra plia Ningkan si ke sengpon ke chengsi amai phu ki khipon laki joysing timung la pen chunbang to heswar terang atum henlo ke damtang pai ni phai ingkora pho ani Dillai pathu aklamalong ani kang samapor ke pathu kang pupon chengar ni along aluhia man pen Karbi Anglong Autonomous Council em surjorong par chetong dunlo VDC chairman Sonaram Singnar abarim VDC Pudumi ingtipi GSA dun maipu Bidia Singingleng chunbang Harlong Bingleng founder chunbang to heswar terang abarim maipu Singhanse chunbang Harsing Kramsa KSA Dillai head branch maipu Vaisong terang chunbang Brozen Hanse KSA BRC tun maipu Nobin Rongpi SGB Bidya Teron Hundorbe la pen pinangan ke thekiding atum chitong don si RDP dun lo labang so ke chengsi kangpu kachi pholaki Dillai Football Academy la pen jirpo chingrum Football Academy ang bongsi che phopon lo Dillai Football Academy atum ke thek sera jok 3-1 goal pen che pahai pondet lo Dillai Sports Association achun bang Harlong Bing leng pen ang pachini don ki Dillai Sports Association ningkan phokep ki chok sertalin amen pen ason ke pathula ke football men's and women's cricket athletic games Karbi traditional games la pen ason ke pathu biponsi sertalin ke chok etalon thaikunia chikloansi pajut ponji puta nang pachini don la pen Dillai Sports Association founder secretary to heswar terang pentame kachi hogalam the chipaklang pon athe aprang ke sing hut ke hawar arisoi jangatum kit hexer nangklang abang avilang bonda non ningkan phoket ke chok thuan ke pathu parong ro na risoi jangatum kachi hungla pen kit hek atum nangcheklang olo labang so Dillai Sports Association aphan la an se kaching thor pon bom chi aphan ahir jume pajir donlo puta ninga klong alam the chipaklang pon playing dead lo la ningkan program nang play ma pu ke matha ta ju non opinion ni ang ke chop che thek long lo o gi mi tum nang chon soi lo ini rong pik lo ni to ma army ho ro bang ke ni to ke la pu football pa thu bu star ba the tu ro son si sona ro kom si do sa no thek long ba ke non o gi mi to ke pa thu technique program lo la son thek long si ini rong pik lo te ke la tum se ta nang che thor dun u lo yo la son ma si ni rong pik non ke dubon han pine message na le pin non ke dobom tum phana an su se paching thu dang pula pula athe ke pathu non ke kir thelong ke pathu penta isi warsai ke chelong ido la si labang so warsai long football ke pathu pen dang lok dang mu pen ni pula son ke pathu do badminton do women football do son ha si marathon race do cricket do la sa son tinta thing lap mai muniti la si non we mi korting jira tum phan ba non apiau ye tum nang andeng ni tum ta la ha ke pathu ke parong ru non modern jug hut la anu se la tum oi mi dam than pon pu sini mathalo kangpu pon lo pasti ini pen ke golden jubilee kiceng di Dillai Sports Association pen pasti la so kela dik judete alo so madam ta khela pi la pender ke cricket da doji la sepen ke athletic ason pathu doji masih mo pajut ke November last modom si so golden jubilee aparman pajut ponji nasi so apa sih
ko mai bi pon pot so si dia bukan suhang po Dillai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live Kidam tang pai pai ni phaing ko rapho bhom kuruani ada por phai kresia por Bokajan AJYCP atum chepater piponsi amithang sai hem Assam Jatiyabadi Yuwa Chatra Paritsa Soarlo Asong ke sengponamai kapaman pon AJYCP Bokajan Regional Committee Amaipu Apurba Das Pen Mai Japonsi Mayalong AJYCP Tiripi Klembang Jitu Pukon Perangki Akleng Taheswar Nyok Dulal Gogoi Atum Chetongdun Mayalong Penanga Najir Kiding Kachingwai Padoponde Rapi Chedon Sarpen Isi Ingtang Kring Akimi Bokajan Jatiyab Mahila Paritsa Asong Sengponlo Mayalong Chedon Sarpen Mai Pi Bonti Timungpi Chunbang Angelina Rongpi Pi Atuma Phansi Ingwai Ponlo Lapen Bang Koraner Ke Patuma Phan Amen Ingwai Pontulo Bangso Jatia Mahila Paritsat Asong Ki Sengponang Kok Laki Non Malong Marni Akai Mi Ui Lasila Hai Pinangana Kisung Ke Boy Pen Sorlo Atum Kachirap Kachitut Hek Jia Phan Akimang Pensi Ki Sengpon Puta Pachini Pon Bokajan Benanantirang, Karbi Anglong live. Akas Hyundai Birla Dipolong Penang Litumapan offer mati Birta Kimi Nangkewan Pidu. Nangli offer kilong ponji laki extra venue Neos Pen Kedanglok ki Tungagari. Anparta Akas Hyundai Ningkaning Koi Kichok Ningkarong Pen Scratch and Win offer sitami kapatu padoponji. Bangso offer along nang likilong ponji Neos Extar I-20 venue lapen akaprek agari. La sikla dagalam thekilong jia phan humri ignon Akas Hyundai Birla Dipolong. Lapen kachini pa meji aphan la screen along kapaklang pon mobile number 8453944887 along humri ignon. Ningkan Trokpen Iphong BJP membership drive mati BJP ke pangtang jialong amen ke chethapon thuji aphan mondal level workshop ke pedopon Lakhaing ko rahini Sarubathar MSC constituency ke parlo MSC sang pi kadom tirang pi ametha hemalong BJP along mondal level workshop on membership drive amei pamanpon Sonsi BJP is Karbi Anglong district committee hinpen nangkapin khat pon tingsi pini Pai ni phaing ko ra trogani ada por phai kresia por lakhaing ko rahini Sarubathar constituency along mandal committee hin pen chapatir piponsi BJP asong along bangphu aphai ke pabat ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council MSC sang pikadom tirang pi a hema chatai long ke do an BJP asong along claim rapet ke theki dinga tumpen chingrum si ar sigjit pen mai ingi ponlo lapen lapusona por hut sai chutikiara datuma phan panong piponsi PM Kisan a form sitami MSC kadom terang piari ding pen local committee president Klembang Pho tumari ding pipa jerdun lapen ke rada long ke pali damji a phansi hukum piponlo membership drive chinki chethana maya long BJP East Karbi Anglong district committee general secretary Robi Rongpi local MSC Karbi Anglong Autonomous Council sangpi kadom terang pi Karbi Anglong Autonomous Council board chairman Silarson Rongpi VDC chairman Simyon Rongphar Sarubathar Mandal committee general secretary Honaram Singnar, Mandal Committee, VP, Nasing Ronghang, Abarim VDC Chairman, Khirambe, SD Morcha, Amaipu, Chunbang, Kisan Morcha, Amaipu, Chunbang, Minority Morcha, Amaipu, Chunbang, Mohila Morcha, Amaipi, Chunbang, Sakti Kendra in charge Klembangpu, Kedo, Yuwa Morcha, Amaipu, Lapen Chunbang, Media Cells, Conveners, Co-Conveners, Anparta Local Committee, President Secretary Atum Pen Kichenglok Penangan Kit Hekiding Atum Chetong Dun Si Mesem Penching Ki Chethan Pon Amai Pichun Pon Sangti Dipen Presenterang Karbi Anglong live Lakhaing Koraisi Borjan constituency angkang Upper Hatuka Hawaralong Sorkar pen ingdeng nerkep an students aphan ke pacharli jia warsai ke mi piponlo lake Bokajan MV school henlo Surihini ra plianing kansi labangso school ke pangnipon
la pen kaddu ka vi students mati loke charlia somar aphai laki bang pharoi siba ti ke petrok do la pen teacher mati than bang pli do headmaster Daya Sankar Pandey pen nangke pachini dunki loke charlia somar aphai ke misena jok additional school building abang nangki pi akenang sotlang la pen headmaster la pen teaching staff arumta akenang sotlang la si authority atum nangkilang pi ponji aphan ka chuningri padupon Dillai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Lai Dehuri Thewang Lunse Rongpi Arong Kalitang Anando Rongpi la pen Elina Intipi atum asupi Jessica Rongpi pi keso Dipu Medical College and Hospital along si Chelang Bompu Arjulong si All Party Hills Leaders Conference Klembang Ratul Teron la pen arisang ho atum keso langdam Lason si Pirthe amuni datum kisungki abang putin tadu setami kisung abang si akaprek akisung kacetong nang komatni ke apu kisu komatni abang ke kisu ke pangji komatni ke aking ari kate kok mati paralysis akisu laben komatni ke amekavi lason si Pirthe thak kisu kisung atum lakha damamat si une sonsi Dehuri Thewang Lunse Rongpi Arong Amikar Kalitang Anondo Rongpi Lapen Elina Intipi Atumasupi Jessica Rongpi Pi Keso Dipu Medical College and Hospital Long Si Chelang Bompu Arjulong Si APHLC Klembangpu Ratul Teron Lapen Arisang Hotum Keso Langdam Bangso Ho Dipu Medical College and Hospital Long APHLC Maipu Jaiga Tharsitami Chetong Dun Si Sekelang pameji aphan doctors atumpen sitami chingki chethan pedopon lapen APHLC Klembang Ratul Teron lapen arisang ho tum sitami ningke mepen tangkatami masapu kerap pajir tekang News Report Karbi Anglong Live Tang depinia da babirta ke lapuan si kang ton poniklo